pen la so lo ting pen lo tang te pion apos sokidar apos sweeper apos la pen kerani apos LD assistant UD assistant anta kang wai ke ha dispursi asamis tumsi asam government si invited po a commission hala tum ke selam lo hala so commission man si invited po la pen la da kilang atengke schedule caste schedule tribe atum apan aronta six schedule ateng pen and idet lo hala Assam SC and ST Reservation Act 1978 abang si anturong lo hala pen pulo tangte ilitum dak six schedule arlota tribal atum ke bang pharong bang pen bang phosilong chot po karbi atum det puali tribal atum ke doan dak rong jat ner kep a tribal tum do karbiang long bong la song bong sila 5% si cetak nang po la pulo te hadi kang wai ta habang Assam government long si commission nung si ingwai po commission hinido halada commission la class 3 aphan kang wai ji mane kerani aphan kang wai ji a potlok ta do la pen ke pion aphan kang wai ji a commission ta do da commission hinido the state level recruitment commission for class 3 post pudo la pen state level recruitment commission for class 4 post pudo hala pulo tat hang hadi non ke theglong ke la test da ituma council le ka conduct kalidet ke commission hada dispur Assam se ka conduct la pulo te hadi ilitum inglong asoke pion anda long dun delu ilitum a CM atum ta pion assistant LD assistant sweepers kusokidar anta alang litum ingwai long lelu appointment abang appoint long ji ta kang wai abang ke bang Assam si ingwai po akang wai abang si akam ke thiken te appoint hala tum ingwai et po amen dak nang lupo la alang litum dak si appointment people la pupulo te hadi ilitum inglong aso tum ke Assam government along ilitum ke long dunang ji awan la appointment na tu sakori akam warring our side la ke ilitum long dun de kang yang po la elo an ke ilitum non da duk olo ako duk tu mu chot po itum rong betien da duk tu mu chot po non da ilitum chini lo ilitum sakori jasemet ke la warring our side government pen ke long nang ji la long dun de pen opor si ilitum rong betike ilitum a hemanta mat plaster no mane inghan kivit a hem raisilu bangla mat plaster inghan kivit a hem ke Meghalaya bethita Mizoram Nagaland bethita la ka avelu hadake la pen plain district hoya jo bethita Assam ta sona hem ka avelu non karbiang longanan lo itum ke do ki duk opot lo ange ilitum duk thu mu chot po la sakari long le dete la sini litum ki puke la bangso a ek la non ke do kok a ek ating ke any det nangji council tum paragraph 12 along paragraph krehinia long 6 schedule long ki pudo council atum aning ke hang ating pen ilitum tribe atum han ke meji aphan hala lar det nang ipudo la so a ek non la Assam Recruitment Act amang da council long lar det nang gi pusine tum gi pu la pen kalite da council mata amethang mata akaprek silam det taun lake $60 ilitum paragraph inkoi la pen isi la pen inkoi ateng pen isi la pen inkoi long gi puke tribal atum hanse sakorian da piat nang gi pusi pu la pu yo ange ilitum inglong suke sakori gi pinang gi ba roring warsai pulote interest che pawede titi kavede da thedo athema roring warsai ke hangdun pulote poisa hang wara titi CM atum ba officer tum poisa hang wara titi seta